binatang peliharaan, salah satunya ya ikan. Ikan hidupnya di mana, ada yang tahu? Ikan berenang di mana? Ikan bertelur apa beranak? Beranak apa bertelur? Seperti yang telur ikan. Iya, enak nggak kalau digoreng? Manusia makan ikan ya? Ikan itu vitaminnya sangat banyak, bagus untuk tubuh. Siapa yang suka ikan segar? Terus lagi di rumah suka itu nggak? Ada yang melihara ikan nggak? Selanjutnya yaitu kita menjiplak gambar ikan. Boleh pakai pensil saja, yuk. Pakai yang sudah disediakan sama guru. Ya, yuk kita mau menjiplak gambar ikan. Sudah paham kan ikan? Ini tuh bentuknya ya. Nanti kalau ada yang kesulitan bisa minta tolong sama bu guru ya. Tanya ya kesulitannya apa ya. Angel, dia pelan-pelan saja. Oh iya. Yuk lanjutin. Ya, untuk selanjutnya teman-teman kan sudah menjiplaknya. Sudah apa belum? Teman-teman selanjutnya kita diwarnai gambar ikannya. Nanti yang buat menjiplak teman-teman warnai ikannya sesuai kalian ingin. Ya, boleh. Ikan macam-macam warnanya kan? Ya, ada oranye, ada hitam, ada biru, ada apa lagi? Kuning, terus apa lagi? Abu-abu, ya. Ada apa lagi? Oranye. Itu biru kafe ikannya. Ya. Iya, tidak baik suka makan daging orang. Daging ya. Ikan itu berbahaya kalau dikurangi. Ya. Pelajaran lagi ya. Pelajaran lagi ya. Ya, ayo belajar lagi. Dibaca coba punya siapa? P, I, Z. Siapa? Jadi gimana itu mau Gantri ya. Ayo, nih.